Maayong buntag, maligo ta guys. So ning mata di ay kami sayo guys sa akon pag umangkon kay akon siya gipakaligo sayo sa dagat kay. Perfect kaayo ang kwan dagat karon kay lantap baka refreshing kaayo ang kwan ang dagat guys kay medyo tugnaw-tugnaw siya bagay kaayo siya sa karon na panahon kay medyo tig-init na kaayo ron. So, nindot kayo maligo sa dagat guys kay medyo murag mugaan gud ang imo lawas. So kana di ay na time nagsugod na siya pang halin ang mga Sige na. mananagat para mga biyog. Yes. Nindot kayong dagat guys no. Ang panganod perfect kaayo. Pagsidlak pa lang sa adlaw ana guys. Nindot kaayo.